Lai iduik jo soe lai. Apo lai iduik jo soe? Yo mudo bana ka iduik deh. Iyo. Doi. Ndak baetong tuo. Ndak bae. Apo lo deh? Ndak baetong mudo, ndak baetong kayo, ndak baetong bansaik, ndak baetong mulia, kayo, sakik, sanang. Lai iduik juo. Bunuahan subalun datang. Tu caliak kaji ko gak sarentak. Wakatu tingga 20 minik lai. Disiplin, eh, mangaji jam 2 sampai jam 3. Tibo jam 3 lewat saminik, goodbye nyo. Mau ikut peraturan dibuek. Iyo, jam 2 mulai sampai jam 3. Tapi kok jam 4 kama tu kuliah tu lain lo, bodoh, beko lain lo. Caro lain tu nan tingga beko tu. Ah, kini disampaikan, ibu-ibu, bapak yang berhormati, yang pertamo sakali, kalimo-limo e tujuannyo samo. Kalimo-limo e ko tando bukti Allah dan Rasul-Nyo sayang kabake awak lo. Itu rangan elok lo. Cubo elok geser muko saketek tu. Geser muko saketek. Tasanda, nah. Tasanda tu, apo, talalok. Cuman kan cadiak, eh, lah tu cadiak, tampek dia nak basanda. Pasti kan tuang, eh. Apo jadi gitu, ya? Oh, jadi gitu lah, busuak tu, ah. Kalau lalok lampu itu nampak ngambil, ya. Alhamdulillah, dunsanak ambo yang hadir. Kalimo-limo e samo, tapi penempatan yang berbeda. Untuak urang mudo, untuak urang kayo, untuak urang lapang, dan untuak urang hiduik. Kan limo tu. Penempatannya berbeda, hasil sama. Kalau untuak urang mudo, ko nan partamo tadi, sabalun datang tu, isi wakatu untuak ibadah. Ambo ndak lasuah dek ambo mandanga doh. Ado lo nan paralu di urang ko lain dari Allah. Ah, urang e gati tu. Ah, nan paliang paguno doh ado tu yo. Ado urang manyabuik pitih. Ado urang manyabuik ameh. Ado urang manyabuik ampulai, ado paguno deh. Den, asal iduik jo ampulai den, ndak ka baa den doh. Berarti kau mati ampulai wak, ba? Mati wak, ndak makan wak. Ado urang manyabuik nan paliang paguno die, anu e. Yo, cacik lo ado pikia tu kau. Pakai bonus je lah, sini kumpul. Pakai bonus? Yo. Ini bali lado. Lado yang ka tambah satinggi. Ah, ini dia. Sabananyo itu ndak salah. Ado urang nan punyo pitih, ado urang nan punyo harto, ado urang punyo ternak, ado punyo ameh. Tapi sabaliknyo ado di ateh itu, awak punyo pitih, mangko bapitih dek Allah. Mangko baameh, baharato dek Allah. Mangko baranak pinak tiranak awak dek Allah. Mangko ka bapangkek awak dek Allah. Mangko ka bailimu awak dek Allah. Ah, tu kaji. Kecek bana kan. Maso aden baa tu, tahu aden. Ado awak nan mangecek ambo sombong ka sorang ni? Ambo nan mangecek ambo kurang aja, kan? Oh, jarang ku kau bahas den jaga badan, eh. Gaya bahasa. Ado urang manilai uku tu kasa nyo. Sia nan manilai itu, urang nan indak mangaji jo ambo. Kalau urang mangaji jo ambo, tahu jo ambo. Lasuah lo sasakali tuanku tu baden bunyi ni. Mah tando e galak awak kan? Harato, pitih, istri, anak, pangkek, taranak, kendaraan, semuanya itu adalah lahwun wa la'ibun, kato Allah dalam Al-Quran. Lahwun artinyo, Budes, permainan. La'ibun artinyo adalah yang mandayo. Jadi, permainan yang mandayo kito, Seandainyo kito sampai lupo kapado Zat Tuhan nan bernamo La ilaha illallah. Malah santiang awak kalau sakaji. Kalau ndak sakaji, la ilaha nyo cebonyo. Saparo, la ilaha, kaki awak tu. Kalaban. Tahu aja kabar takajuik di lonceng. Pegang mata tukai, dah, Bos. Dia buang tu dulu tu, makin di lonceng. Ha, ikolah nan ka kito kaji kini. Baa prosesnyo kito supayo harato ndak maambek ka Allah. Supayo umua tuo jo mudo ndak maambek ka Allah. Supayo gancak gobang jo rupo ndak maambek ka Allah. Supayo ameh itam parmudi ndak maambek ka Allah. Supayo anak jo istri ndak maambek ka Allah. Supayo ladang sagalo macam hak taranak ndak maambek kapado Allah. Baa caro itu? Iko jauah baturuik, ampia bajalan. Iyo toh? Yo. Iyo, pai bajalan awak dari rumah pai tadi. Yo. Ado ambo japuik awak tadi? Ndak. Wah, ibu, ndak ado di telepon ungku dah, kaje. Telepon dengan malaikat kini, kaje, ungku, iyo. Tapi awak kalau ndak ambo telepon, jan kecek ambo lupo ka awak nak. Kalau ndak ambo telepon, barati ambo, Bapak Ibu, pangana ambo ndak ka awak tu doh. Nyo banyak, ye. Nah, nah, nyo kan, nyo jamaah, awak lah disuruah telepon, ado dong ku telepon dah, je. Awak kan tidak salah, eh. Ha, jadi kini takatur rancak. Kito mangaji ko, ibu yang menghormati, iduik mati ka ditompang, a nan ka dipakai iduik. Kaji. A nan ka ditompang mati ko, kalau nan ka dipakai iduik ko kaji atau ilmu. Maro manengko, kalau awak batanak ko kan pakai aia jo pakai bareh nah, pakai api. Tu ilmu dipakai baru basobok jo nun daten na sabawasi nasi. Cubolah batanak ndak pakai aia, a basobok, cubolah. Batiah, ha, ayo tu tunggu, ayo tu katik, mak. Ba daten, batiah daten, tiah. Batiah. Lain nasi namo tu, ah. Awak lai tahu ilmu angku, batanak ko pakai bareh ne, pakai aia ne, pakai payuang ne, lai tahu awak. Pi wak ndak karajoan, ado basuo. Tak becek lah suo tu. Awak tahu nyo angku sumbayang wajib, puaso wajib, mangaji wajib. Kiro gara-gara jawi ndak di ngaji lah. Bana bayuni patang kulik jawi, di kau jawi. Anak tentu lah, bapak-bapak, aku kau itu lah sada jawi. Iko namonyo paralu dek awak jawi daripado Allah. Ungku kalau mak ungku tu yo bak urang karami wirid. Iyo, ungku ko iyo tu dipikia neh. Baa urang ka rami wirid, baa urang ka bailimu, baa urang ko ka salamaik dunia sampai akhirat. Ambo ndak ado pernah mamikia baa umak wak ka sudah, baa pitih wak ka banyak, baa anak wak ka sambuah, ndak ado mamikia. Nan ambo pikia, kok lai ado wak baranak, harapan ambo anak wak tu samo ilimu jo wak, tu nan ambo pikia ni. Baa caro supayo anak wak samo ilimu jo wak ni? Caro murahnyo, masuakannyo agiah guru nan bailimu samo jo awak. Kalau awak Islam, anak awak guru juo urang Islam. Kalau awak urang Mu'tazilah, urang sasek, guru anak awak juo urang sasek. Tu nyo tu, a kecek Tuhan dalam Quran. Yang ka manjadikan anak itu Yahudu wan Nasara adolah ibunya. Amak sudah sumbayang lai manyabuik subhanallah, manyabuik alhamdulillah, manyabuik Allahu Akbar, manyabuik la ilaha illallah lai. Ha, kalau anak awak ndak model tu, samo ambo anak awak jo awak namonyo. Ndak. Lai Islam lo merek engkau. Tapi kecek anak awak, ayah ko ortodok, ayah ko bodoh. Ayah ko, apo dia? Tolol. Kaluek. Oh, telor. Telor dah. Tolol. Bahaso apa? Bahasa Inggris. Leman tolol tu baso. Bodoh. Terbelakang lah. Lah, tolol tu awak, ambo dak ngerti. Tolol ko arati kecek Pak Leman, Pak Sulaiman, andie. Cubo ambo tanyo awak lu. Anak awak tu sia maagiah bayo sakolah e? Sia manggadangan e? Sia manyusuan e? Jawek lah urang. Sia maagiah makan e? Maagiah anak uang sakolah e? Dikecek ne awak andie, baso e sanang ati indak? Sia nan salah, anak awak salah apo awak? Awak lah yang salah. Awak nan salah, kalau ndak diaja kapado agamo nan samo jo awak. Samo agamo awak, anak awak tu jo awak, anak Eni. Lai tu jaleh, ibu-ibu? Ha, ini pasang niat samo-samo deh. Insya Allah, tanggal 25 Juli. Juli, Juni tu. Itu akan mulai melangkah meletakkan batu pertama Pondok Pesantren Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif di Kabupaten Pasaman Kinali, kiro-kiro 60 labiah kilo dari siko. Niaik an dari kini, kalau baganak den, ha, ko nan mudo, wak. Kalau nan tuo, kalau bacucu den, tu katonyo tu, ha. Ambo masuakan anak ambo ka Pondok Pesantren Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif di, ko di ma-ma, nah, jadi kan sampai itu, betul lah, sampai itu kan. Lai baniaik masalah itu? Lai. Kok kami minantu pasanan ka calon mampulai anak awak tadi. Awak tu mambangun agamo ko, sajak alun baranak di pasanan tu. Ah, kato Rasulullah, "Kalau ndak iman baliau kini, ya Jibril, kalau ndak picayo e kini ka ambo, ya Jibril, untuang-untuang anak cucu e picayo ka ambo nanti." Ndak takato kecek Nabi esok itu ko. Maton ku mudo. Katua cewek Muhammad, amai, kok ditimbun je jo Bukik Uhud ko baa je dek padam sarolai. Itu pandapek Jibril. Mayang lo kalam Jibril mancaliak, kok bakalam Jibril ko baratuah. Paneh lo ati Jibril mancaliak. Nabi lah ikhlas, ah, bagado dinyo jo cirik unto. Nabi ka digado, digado e. Nabi ikhlas, tiok subuah ka musajik, ah, diserak e kacang kaco di jenjang Nabi. Nabi ndak ado bangih tu. Nan maleh maloyo kalang e malekaik. Samo jo awak ko je, ambo diino-ino urang tu, awak nan maleh mancaliak. Ambo ndak ado diino urang, dicaci urang, diburuak-buruakan urang, difitnah urang, ndak ado ambo bangih urang tu lah. Tangalah dek awak nan iko lah, nan biaik mambayia sameh lah kecek urang. Nan babini duo lai lah kecek urang. Ado tadanga ambo bangih? Ado tadanga ambo bangih? Ah, kalau awak mandangaan baa? Ah, sabo kato Jibril. Sabo Jibril ka Nabi Muhammad tu sangaik sayang. Sabo Nabi Muhammad tu kekasih Allah. Dek Nabi Muhammad kekasih Allah, mako Nabi Muhammad teraniaya, Jibril gerah. Kecek Jibril, "Ya Muhammad, baitu rancak Muhammad, ditimbun je lah urang ko sarolai jo Bukik Uhud ko, ha." Lah pernah ka Bukik Uhud? Nan lah ka pai jo ambo ka Madinah, lah naiak ka ateh Bukik Uhud tu. Di ka Makkah. Ha, ko Jabal Uhud, di bawah tu ado surau. Ko ka Ceroya, ko bukik. Tinggi rumah ko bukik, tinggi rumah tu, ha, tu. Bisuak ka pai tu lah. Ha, tu. Sampai Nabi parang patah gigi tu, sampai Nabi lah. Ah, ka diangkek bukik tu dek Nabi, ka ditampanan ka urang Makkah ko sarolai. Ah, kecek Nabi Muhammad, "Ancik lo Jibril. Saba lo Jibril. Kalau ndak beriman e kini, untuang-untuang anak cucu e nanti beriman." Itulah kito. Kito kini kan lai iduik jo karena. Lai mungkin awak ka bacucu nanti ko. Ka bapiuik lai mungkin. Pasanan ka anak awak jak kini, jan lah ka mati, beko lupo. Awak bilo lah ka mati, sabananyo ko, yo ko takana. Jak kini wak pasanan ka anak awak. Tolong, bakecek mak wakie ke, mandang ko mak wakie, mamak labai. Rumah sakik tu. Ambo bapak ibu ya, ka barangkek ka Medan. Mamak ko nelpon. Iyo, Mak, eh. Masuak rumah sakik. Ka diliek, dek waktu senggang ka ciek ati pulang dari Medan lagi. Kiro e ka barangkek pulang, jam 4 atau jam 3 manelpon pulo mak wak. Masuak wakie jam 2 tadi lah pulang ka Rahmatul. Rahmatullah. Ambo masih di Medan. Ambo ka singgah lo tampek kisaran, tampek sahabat gua. Dan Muhammad Jamil, ndak bilo singgah dah. Mah ndak jo takaja doh, Tuanku. Akhirnyo keputusan ambo, bialah di mano juo anggi ambo kato. Tajadi, di mano juo anggi ambo kato. Apo sang baliau ka mati? Wirik taruih je lah. Tadi malo tahu, ndak sawu ambo doh. Nan jaleh kalau awak sakik kan pikia sakik besoknyo. Iyo. Kiro mah tuak tu ndak dipikianyo agamo sanak kamanakan. Alhamdulillah, dek mano baik, bapaciak yang agak taguah, tetap wirik dilaksanakan lah berlalu setelah dia meninggal lah teraji sekali mah. Lah kito tahlilkan pulo beliau tadi. Mudah-mudahan di maruah manawang dilimpahkan rahmat di Allah. Amin ya rabbal. Amin. Nah, kito taruih lagi dah. Mudo, sakik, oh, sampik, sakik, dan hidup, kalimo-limo e prospeknyo adalah tujuannyo supayo jan lupo ka Tuhan wakatu mudo. Kecewa antahlah tuo nanti. Kebanyakan. Nah, mangaji ni, antah urang mudo je. Awak lamo leh. Mangaji ko untuak urang tuo je. Kiro mangaji ko kiro untuak urang tuo deh, kiro urang tuo indak ado. Indak. Lah, ambo simpulkan ujuangnyo leh, Bang. Nah, ujuangnyo hayataka qabla pagunokan hiduik sabalun mati. Kalau mudo sabalun tuo lah paham awak. Kalau lapang sabalun sampik lah paham awak. Ma contoh e, Tuanku? Awak ka bagalek kan sampik tu. Urang bawirik, Tuanku, mungkin tingga wirik awak. Apolagi awak nan ka bagalek. Tu biaso tu nyo, mau sampik mah. Tapi wakatu lapang ado, awak malengah-lengah je. Kiro e minyak abih, silek abih, silek abih, cakak takana silek timbua. Silek cakak lah abih. Silek takana. Awak lah tuo, gigi lah abih, mato lah sabuah, tulang lah lamah. Pai mangaji. Aia diungku je. Wakatu mudo ka maniang. Wakatu mudo awak mano? Oh, bagaleh. Pai ka mai samo. Ah, nah, untuak sampik, untuak lapang. Kini terakhir, hiduik ka batuka jo? Dunia ka batuka jo? Lai picayo? Picayo. Lai amuah awak mati sabalah, eh? Lai. Mati dibagi duo. Nan partamo mati suri, nan kaduo mati. Partamo mati suri, nan kaduo mati haki. Suri artinyo mati pado rupo. Ya. Hakiki matinyo pado hakikat. Awak ka balai juo, kecek Rasulullah, kalau engkau ingin melihat orang yang sudah mati, tapi masih berjalan di dunia, maka lihatlah Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar tu lah mati mah, tapi nyo masih manggaleh kain nyo di balai. Ah, caro kaji tu bantuak. Mari mamak kaji dah. Lah ngaji dah. Kok mau, ah? Kalau awak masih ado bacampua-campua, ado lalu babaiat, ah, kok si wong ko batuak e buliah kan, Pak? Nah, baa caro? Tangkok dih. Nama lah baiat, tangkok dih. Ilia mudiak mancari pandan, pandan batamu indak baduri, ilia mudiak mancari Tuhan, Tuhan batamu ilanglah ujuik. Iyolah, kata orang. Tan banamo Aminullah, pai ka pakan kadai kumango, kaji lah salasai, paham lah jo la ilaha illallah. Bagaikan pasang suruik. Mati jo iduik tu bantuak e berbeda. Kalau manuruik ambo sama. Urang maningga dunia, masuak kubua. Abih namo itu? Cuma pindah. Iyo pindah? Kalau urang pindah ko nang, apo nang paralu besok deh? Awak ka pindah, ajo bado belok ka pindah. Ini ngarti warna jenjang awak. Kalau pindah tu, wak, Bu Niwar, a nan paralu lewat rumah. Kalau pindah ko kosong je, baa kiro beko ko. Di jalan tibo limo kali razia, marabbuka. Tu lah tibo di lokasi ni tu lah. Masih di dalam barzakh langkah pertama. Ma nabiyuka, Faiz? Sini nak. Biar aja, biar aja, baiklah. Ma imamuka, lah bara? Ma kiblat. surga, jannatun. Jan bagagara awak di mil, ndak amuahnyo satungkuih sate tu dia. Yang manggaleh sate, jualan partamo, satungkuih partamo untuak surau. Bara sate sano kini ko, 15.000, misalnyo 10.000. Ah, jan diantaan sate ka tampek anak awak tu 15.000 satiok ari, bara ongkoh di kisaran Medan ka surau. Dari kisaran tiok pagi maantaan sate ka pondok pesantren di Talok tu. Ah, jan sakali je, tiok pagi bayia. Mukasuik ambo, yo anak ka pesantren. Ah, tu anak pesantren tu, Pak. Manafkahi anak pesantren, mambangun surau bukanlah mahabiskan pitih, cuma mampabanyak pitih. Artinyo, bahaso ambo, mampahutangkan Allah, yuqridullah qardan hasanan. Magiah Allah bautang. Kalau awak bautang Tuhan, yo dibayia. Awak bautang ka Tuhan, bisa dibayia? Yo bayia. Wak bayia jo pitih ko, sia punyo pitih tu ko? Wak bayia jo jawi, sia manjadian jawi tu? Wak bayia jo ladang sawit, sia punyo ladang sawit? Kalau awak bautang kapado Allah, ndak juo ka dibayia. Tapi kalau Allah bautang ka awak, lai tu dek bayia. Lai bisa dek Tuhan bayia. 10 kali lipek dibayia. Contoh, nan lah biaso sampai di wirid. Kalau basadakah awak 1.000, bara kali lipek dibagian Tuhan bisuak, eh? Duo. Kalau 10.000, bara lo? Oi, kalau 100, bara lo? Sajuta. Kalau sajuta, bara lo? Tu kalau mamputang diri kapado Allah. Jadi jangan sungkan basadakah. Jangan bak kecek paleman, ma paleman tadi, satiok simpang, satiok mintak pitih, wajib diagiah anggo je. Sabab nan sanang hati urang nan mintak sadakah tu, diagiah. Iyo ndak? Kan itu sanang hati ndak? Kalau sanang hati disumpah dek awak, apo didoa dek tu ndak? Didoa dek awak. 2.000 nye, diagiah sadakah 2.000 jalan tadi, Pak Demel. 2.000. Ah, cek, "Ya Allah, ya Tuhan, salamaiklah pulang pergi." 2.000 didoa dek awak, salamaik pulang pergi. Kalau sapilih kariang awak bagi tu. Lah, kalau kito ka pulang yang partamo, salasai dulu man rabbuka, sia Tuhan. Iyo tu salasai tu, ha? Iyo. Oi, minta wakatu saketek deh. Awak lah sudah deh, Bang. Minta wakatu saketek deh. Nan partamo, nan ka disalasaian sia tu. Caliak garis, eh. Tuhan itu ndak barupo, ndak batampaik, ndak bajihaik. Jihaik ko ndak bamuko, ndak babalakang. Nyo kalau bamuko, Tuhan tu ngenek, Tuhan ado di muko, lai. Kalau bakiri, bakanan, Tuhan tu ngenek, Tuhan ado kiri kanan, lai. Ah, baa caro tu, laisa kamitslihi syai'un. Indak ado yang marupoi Allah sasuatu juo. Baa mangko ndak ado nan sarupo jo Allah, cek Allah yo ngko? Kok kaji, wah. Tu batanyo, baa ko ndak ado nan sarupo jo Allah, cek Allah yo ngko? Sakali lai, baa mangko ndak ado nan sarupo jo Tuhan, cek Allah yo ngko? Karano selain daripado Allah, tidak ada. Tu kaji. Iyo, tu kaji, Mak. Pak ambo, Pak. Pak ambo urang Piliang, ayah dari sahabat. Mangko we ndak ado sarupo jo sasuatu, karano we sorang je nan ado. Contoh, anak awak sorang je, ado nan sarupo nyo ado? Tapi kalau anak awak banyak, tu ado nan sarupo-sarupo, talingo we kan, atau gigi samo panjang. Pado lalok kan dia, singgung lupo. Anak awak nan partamo, anak awak nan kaduo kiro arah julo, kan samo tu. Kan iyo samo tu nak? Karano baa tu mangko ado nan samo, karano nyo babilang, karano nyo banyak. Iyo. Kalau Allah tu baduo, eh? Batigo? Barampek? Banyakkah? Ndak ado. Baa je nye? Qiyamuhu binafs, atau qul huwallahu, Allahu, alif lam yu, qul huwa kufuwan ahad. Itulah kaji. Jadi dapek dek awak kaji tu, nek, dunsanak? Sajauah ko awak namonyo. Dapek nek kaji tu, nek, awak? Maso nan wujud hanyo Allah. Ma siwallahu. Tu apo itu, nek, maso nan wujud? Kalau masuak dalam YouTube itu gagal paham urang, urang ndak ado mangaji mano tu, eh. Itu mangko buliah disensor, ya, YouTube tu disensor. Ndak buliah di, kalau cubo di sana lah, kan dia keluar-keluar ni, itu sambil buka awak lagi jadi. Ada lewat, eh. Tu mangko ndak buliah dibuliah ado ba YouTube tu. Ba YouTube tu buliah, cuma colong nan ka diagiahan ka urang lua tu ado batas, eh. Kato Dinda, oh, ndak ado balarang tu. Cuma kalau diampuah beko, kalian ka kanai. Sabalun guru mambaco kaji, sabalun awak mamintak kaji ka guru, sabalun guru mambaco kaji, kan iyo ado awak raso dah. Iyo. Setelah tu dimintak kaji ka guru, dibaco e kaji dek guru, ado jo awak lai? Ya. Dalam hakikaik. Iyo tantu. Iyo. Nah, tu nan dipaliaro tu Buddhis, supayo awak batuhan lahia jo batin. Kalau mangecek Tuhan Allah pun lain masalah. Allah lain masalah, Allah lain mah. Tapi baa batuhan ka Allah. Ah, tu namonyo. Setelah itu, marabbuka tu nan salasai di awak tuanku, ya, dengan paham yang sempurna, dengan paham kalimah la ilaha illallah. La, giliangan artinyo indak tubuah pado kito. Berarti indak batubuah. Ko bukan ado kurang, Mak. Indak kurang, jan bapikia lo, apolagi nan alun BM. Sembarang aja gitu. Tuanku diusia awak, awak biasa. Itu kaji tu lah. Itu fitnah tu. Muhammad Arif tidak pernah membeda-bedakan umat. Liam muah jo kaji danga lah. Tapi nan ka dibedaan kaji nan ka dikalua. Ko kaji urang ko, kuah je ko ha. Dak urang tu diusia kalua lah. Oh, lu biar pula. Lu tu kalua, pai kalua. Oh, ko je urang. Cuma banyak awak harus bijaksa. Caliak penumpang awak. Oh, penumpang paja ketek ke koma. Jan kacang-kacang mana tapakiak eh. Kalau tapakiak paja ketek tadi, induak eh dari apa paja tu dicakiak? Nama boto ni dari ya. Ah, tak ada urang boto, dak pan. Pandai. Ah. Jadi salahan umat, jadi salahan masyarakat. Awak ni ndak pandai menempatkan sesuatu. Lah, taruihan kaji saketek lai, Pak. Awalnya sudah anu tadi. Dalam buat, Tuanku Mudo Ceramah ni nanti bojo tu. Lampir sudah Tuanku Mudo tibo. Sudah. Mau pai ka lua nagari tadi sabanta. Di puek dia gong mah. Tu, model kaji tu. Jan main-main jawab beko, ah, manga kalau mangko, ah, tu. Tu dikecek nan satinggi. Tanam di dah. Innallazina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah. Quran surah Al-Fatah ayat 907. Sesungguhnyo urang nan yo bana bajanji jo engkau, ya Muhammad, sabananyo bajanji dengan la ilaha illallah. Baiat hukumnyo wajib, bukan sunnah. Siapo yang belum baiat, belum masuk kepada agama Islam. Maka tu dek dia aja. Kan susah Islam tu, kata dia. Tu sudah kan susah Islam tu, awak mangigi, eh. Ha, dia buang lah ya, asal la ilaha illallah. Awak mangigi, kaki dingin. Dingin kaki, ada kubuang aja lah, kubuang. Mujur senek dulu. Mancilan. Mujur di sakali tu. Kok duo kali, duo kali, baa aja. Mujur sakali. Nah, lah salasai tu, Tuan. Ado lai permasalahan, sedikit lagi. Kalau lah jelas la kalimah syariat, tubuah pado kito, maknanyo indak. Jelas? Apo nan maindaan tu? A'yan karajiah, tubuah nan kasa, aia, api, angin, tanah, kulik dagiang, urek tulang, hati jantuang, gabuah pungguang. Iyo bakulik badagiang awak? Iyo bahati bajantuang awak? Iyo batubuah nan kasa awak? Indak ada pado hakikat, ado pado lahiriah. Pado nyatonyo, iyo urang ko, tapi pado sabana, ndak. Jadi kalau gitu, kalau ndak urang lah, kalau, ah, makasih gek tu. Itulah dikurahan diri tu. Awak naiak ampadu ijau. Baa macam kau, wah, dah nak macam tu kan. Ndak tantu dia wah mang. Sabang ko, hilang kaji ungku, tu tak kata jawab lai. Sabang ko, iyo, pak pegang, beko pegang, pegang tu gagah, eh. Kodok ko manggabau, jadi kecek mamegang tu, tu bagagah namonyo. Sadang tu, tu dia tu, ko ado nampak Muhammad Arif manggabau, sabananyo manggabau tu bagagah. Anak ka digabauan sado alai lah sudah, indak buliah sondak padi, sondak bilah dalam buku, dibalah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia saja. Amak Sarawak dah tibo. Ado amak Sarawak dah tibo dah. Mano amak Sarawak tu lah? Mana tibo, eh? Dia masih lagi mana amak Sarawak? Dia mana ni? Nah, tibo dah. Amak Misramulai, Abak Misramulai kan begitu. Aja Misramulai, alun diliek, alah diliek. Ah, tu maksudnyo. Alun diliek, alah diliek, alun dicaliak, alah nam. Oh, alun diawai, alah tara. Alun dimakan, raso lah tibo di batang tu. Halus lah. Kau minum dulu. Oke. Setelah itu, Ibu yang berhormati, ambo yakin seluruh jamaah yang hadir, mamak-mamak, apak-apak, anak-anak, ibu lah paham dengan mukasuik kajian ambo tu. Artinyo, jangan buang-buang waktu, karano kito tinggal sedikit lagi. Lun tantu urang tuo dulu mati do, Dinda. Antah kito mudo dulu barangkek. Bialah kito mudo ge dulu barangkek, tapi kalau lai panuah oto ndak apak-apak. Kok urang tuo na barangkek, kalau oto ndak baisi, gak timbul kijo tu nyo. Lah paham, Mam, tu, Mam? Kok tuo na, lamo na, 79 umua, Bu Des, tapi oto lun baisi lai doh. Lah 15 ari, 15 malam tagak di stasiun, ndak ado urang naiak ka oto tu, calah, ya. Awak jadi tibo naiak urang tu panuah. Barangkek awak, alhamdulillah. Kiro ndak lamo iduik nan dinilai doh. Ndak panjang umua nan dinilai doh. Ndak kayo jo bansaik nan dinilai doh. Nan dinilai yaitu jo kepribadian anda dengan Tuhan. Artinyo, seberapa persen hatimu untuk agama Allah, seberapa kuat jiwamu memandang Allah, seberapa hebat imanmu mangana la ilaha illallah, seberapa hebat hatimu dengan Allah. Berapo persen untuk Allah? Berapo persen hartamu di jalan Allah? Berapo persen keluargamu untuk Allah? Allah, cucumu 90 urang, bara urang nan lai kenal dengan Allah? Anakmu kayo dan malindak, rumah mewah, mobil mewah, 200 triliun bali oto, eh. Lai bara anakmu tu nan mangana Allah? Ambo targetkan anam anak ambo, cucu dan mintuo ambo, Pak. Targetnyo tamaik kali tujuah sado lahia di pondok pesantren. Ambo ndak targetkan kayo doh, nak. Ambo ndak targetkan cantik doh, nak. Ambo ndak targetkan apa-apa. Targetnyo tugas Buya Hano manyampaikan agama kepadamu. Kalau kamu sudah beragama, hidupmu akan bahagia dunia dan, tapi kalau kamu kaya, kadang-kadang kekayaannya akan mensengsarakanmu. Bahayo tu, Ibu. Awak nak, awak lah jadi urang, lah jadi urang lah, dia tahu foto tengok. Urang lain. Baa jadi urang ini, malah sakian jua badian. Nak dong ngonturak ini. Rumah ini batingkek, laki e tigo tu. Colah jamaah ambo yang sangat ambo cintai nan tibo, wah. Baa manuruik pandapek awak tu? Alah jadi urang namo bada tu? Alah hasil namo tu? Tapi, alhamdulillah, Tuanku. Sajak mandanga kajian Tuanku di YouTube, sia nan manonton anak cucu di YouTube samo jo manyumbang ka Pondok Pesantren Syamsuddin Al-Ma'arif. 10 juta itu uang di dalam kini tu akan diambil untuk mambali basi. Jadi, ndak kan untuak ambo. Ndak kan apo-apo. Kenapa tahu? Sabab itu niat hati. Bahkan labiah sadakah anda pun untuak bali basi di rumah ini. Rami re, patang ko pai ka toko pamak bali keti mati kuah. Tapi iti satu di rumah mak, mungkin sampai hati putus dulu. Ndak ado guno harta kecuali untuk agama la ilaha illallah. Ka Medan dek kilo piti di urang 4 juta satangah atau 5 juta, eh. Langsung full. Kenapa tu? Ambo yakin. Pitih dikumpul-kumpul, kumpul-kumpul, ndak amuah sadakah. Tibo sakik, tak, hancur semuanya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pitih dipaguno di jalan Allah, ndak sakik-sakik awak doh. Alhamdulillah. Iyo, nah, tambah ni. Nah, Tuhan Allah ko lain lo rumus, eh. Tuhan ko punyo rumus. Murahnyo dek PLM. Murahnyo. Maambiak arato awak murah dek Tuhan. Sabab inyo nan mandatang tu, inyo nan maambiak lah. Nah, ini ambo siapkan, ambo kini mamacik estafet, ambo